Anek din for parke bazara hamni hinai जों थाङै दङ tabo kainai norok nai tongdi ani blog no first ni sini paithak jora naye enjoy khlai di hinai norok no kaijao जों tabo parke habnai bazaro habdi hini swkango parke habai pore o halai bazaro hapainai norok tama tama nugano sirnai tongdi ang no phunuknai sirmila mandai kwbangma takjak tongo finally जों tabo sokpaiha gersakango जों tabo hamnai hapha जों ang norok no phunuknai norok ani video no saknai tongdi ang norok tama tama mandai katal takjak phunuknai norok bo paityo halai je paityo paila paihana tongphabo je paityo horok halai phainai phaidi tabuk tama tama katal takjak tongnai tongthao haifano borok kom je paityo horok phainai phaidi katal tangmani birat masang srokai takjak naidi phali nei borok paityo ni bujana naidi mila masang srokai takjai je takmani phaijagi horok phainai phaidi birat tongthao phaidi je aro tabok जों khain tongmo aya siro kaza sorry norok no ang bakrang khana romaya tamani hanamila kese kese gomung aithani bai norok bo bakrang rok khana halai tamo hanai sele jangnai mila kese kese gomung aithani bai bakrang khana romaya norok naiye tongdi ani bolok no suiyasak ang tabo khlai bisingtwi thangnai bisingtwi thai norok tama tama katal takjak phunuknai naidi ang tabok thain tongo pol takjakhani khana tola tiyasi pol rogo जों thangnai tabok norok bo angwi baksa nai tongdi tabok khlai ani mobile bo naido birat ongya khlai nugo ani mobile halai phiyakjak views rok bo kam khlai nukya sorasiri phainai phaidi tamani hanlai ani mobile lai gam khlai kaiya ongoi masang srok khlai nukya do haifano norok mokol bai sorasiri khai naipha halai onek tongthok jangnai hinui ang uansuo tabok na mela khumrok bo balai batjak haifano hoikhakjak. Camera bo ong dia camera bo ong dia tangmani nei rutui rok tongo kolasrapat cheno mobile kolasrapat kolasrapat cheno ndi besek be pol nai thokte aidi sikasal phra bujajago ki ha dara khari tamalai phai
Sadai sih bu. Jadi muterang bo awo bapak like kerja muta poreskat kanu. Leo. Pajiba. Kerai. Hai. Tawa? Terapa kerai. Hai dia. Legunya ya. Ya. Tabok lai legru play okne ha. Bazar legru girana tabok lai. Par bising ni okne ha. Nanti borok sikrai. Oke jitna. Norok wan sei tong khana do mo halai last yani rasta sung stick la no thangni hne okhamani omoi tamahne takar jisen khlai nuo areng mo bai mo tola tele last yani rasta tai khlai sung no thangni hne okhoi tongo norok tawan sukdi par bolong hnai o sakatia lai tongtho sung hatola tai khlai no thangni hnai thangoi tongo aithanio araingma baise takar khlai bolong jiseng khai nuo do naidi tabo khlai sung dua tia sapai ha naidi khumbo barbo birar barja songsrok khlai naidi Sa. Naidi khumbo barjak. Kitara bobat. Nai mo kintu real drama masang sadeng na mobile drama masang ya pernah peka. Tapi ane kamera tanya ang diang sadai. Angin na masang boleh pa. Kamera ba? Kamera piang na ang dia. Aku masang surain tu ha. Enggak. Ya, sing tabo okha ha. Tong thogia parke drabo. Untuk yang kayak ini, tahu semua apa? Bazar legrunya sing tabok nok naik tongdi, sing tabok bazar legrunya. Itu halada, mau jangan terus namu belajar hadrat, awalnya. Hati, sing tabok hati okan. Bazar. Hambai je ani video no fasin sim paitha ja nai tong nai rong no ulo next vlog om lai nai hambai je tano.